Matheo kgaolo ya 6 ka ga dikatso. Ithuseng gore lo se dire tshiamo ya lona fa pele ga batho gore lo bonwe ke bone. Go seng jalo ga lona tuelo mo go Rraeno yo o kwa magodimong. Ka moo e re fa o dira tsa bopelotlhomogi, o se ka wa letsa lonaka fa pele ga gago, jaaka baitemokanyi ba tle ba dire mo disinagogeng le mo mebileng gore ba tlotlwe ke batho. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse. Mme wena e re fa o ntsha dikatso, a letsogo la gago la molema le se ka la itse se se dirwang ke le le jang, gore dikatso tsa gago di nne mo bo sa itseweng, mme rraago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Gape fa lo rapela lo se ka lwa nna jaaka baitemokanyi, gonne ba rata go rapela ba eme mo disinagogeng le fa makopanelong a mebila gore ba ipontshe batho. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse, mme wena e re fa o rapela o tsene mo ntlwaneng ya gago e kwa teng, mme e re o sena go tswala mojako o rapele rraago yo mo sephiring, mme rraago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Fa lo rapela lo se ka lwa boaboela jaaka baheitane, gonne ba gopola gore ba tla utlwiwa ka ntlha ya bontsi jwa mafoko a bone. Ka moo se tshwaneng le bone, gonne rraa lona o itse tse lo di tlhokang lo ise lo di mo kope. Mme lona lo rapele jaana lo re, Rraetso yo o kwa magodimong, leina la gago a le itshepisiwe, puso ya gago a e tle, thato ya gago a e diragale mo lefatsheng jaaka kwa legodimong. Re fe gompieno sejo sa rona sa letsatsi, re itshwarele melato ya rona jaaka le rona re itshwarela ba ba melato le rona. O se re gogele mo thaelong, mme o re golole mo bosuleng, gonne bogosi ke jwa gago le thata le kgalalelo ka bo sena bokhutlo. Amen. Gonne fa lo itshwarela batho ditlolo tsa bone, le lona Rraeno wa legodimo o tla lo itshwarela. Mme fa lo sa itshwarele batho ditlolo tsa bona, Rraeno le ene ga a kitla a lo itshwarela ditlolo tsa lona. Go itima dijo. Gape fa lo itima dijo, lo se ka lo a tlhonya jaaka baitemokanyi, gonne ba itshenya difatlhego gore ba ipontshe batho fa ba itima dijo. Ammaruri ke lo raya ke re, tuelo ya bone ba setse ba e amogetse, mme wena e re fa o itima dijo o iphutle tlhogo o tlhape sefatlhego, gore batho ba tle ba seka ba bona gore o itima dijo, mme o bone fela ke rraago yo mo sephiring, mme rraago yo o bonang mo go fitlhegileng o tla go duela. Lehumo la legodimo. Se iphutheleng mahumo mo lefatsheng kwa go senyang motoutwana le marale teng, le kwa magodu a phunyang a utswa teng. Iphutheleng mahumo kwa legodimong, kwa motoutwana o sa senyeng teng le fa e le marale le kwa magodu a sa phunyeng go utswa teng. Gonne kwa letlotlo la gago le leng teng, pelo ya gago le yona e tla nna teng. Lesedi la mmele. Leitlho ke lobone lwa mmele, ka moo fa leitlho la gago le siame, mmele otlhe wa gago o tla sedifala, mme fa leitlho la gago le le bosula, mmele otlhe wa gago o tla fifala. Fa jaanong lesedi le le mo go wena e le lefifi, kana lefifi le tla bo le le legolo jang. Modimo le khumo. Ga go ope yo o ka direlang barena ba le babedi, gonne o tla tlhoa yo mongwe mme a rate yo mongwe, gongwe o tla ngaparela yo mongwe mme a nyatse yo mongwe. Ga lo ka ke lo a direla Modimo le Mamone. Ke ka ntlha ya moo ke lo rayang ke re, se tshwenyegeleng bophelo jwa lona gore lo tla ja eng, lo tla nwa eng, le fa e le mmele gore lo tla apara eng. Bophelo a ga bo gaise dijo, le mmele a ga o gaise diaparo. Lebang dinonyane tsa leapi, ga di jwale ebile ga di robe, le fa e le go phuthela mo difaleng, mme rra lona wa legodimo o a di otla. Lona a ga lo di gaise segolo. Ke ofe wa lona yo o ka ikoketsang boleele jwa letsogo le le lengwe fela ka go itlhoafalela? Lo tlhoafalelang diaparo, elang dithunya tsa nagatlhogo ka fa di golang ka teng. Ga di dire, ga di otlhe, mme ke lo raya ke re, le fa e le Salomo mo kgalalelong yotlhe ya gagwe o ne a sa kgaba jaaka sengwe sa tseo. Fa Modimo o apesa jalo bojang jwa naga jo bo leng teng kajeno, mme ka moso bo latlhelwa mo leisong, a ga o kitla o lo apesa bogolo jang lona ba tumelo e potlana. Ka moo se tshwenyegeng lo a re tla ja eng, gongwe re tla nwa eng, gongwe re tla apara eng. Gonne tsotlhe tseo di batlwa ke baheitane, kana Rraeno wa legodimo o itse gore tsotlhe tseo lo tshela ka tsona. Jalo batlang pele puso ya Modimo le tshiamo ya ona, mme tsotlhe tseo lo tla di okelediwa. Ka moo se tshwenyegeleng letsatsi la kamoso,
gonne letsatsi la kamoso le tla itshwenyegela ka losi. Letsatsi le lekanywe ke tshwenyego ya lone.